Kadetes foun F-FDTL 2023, na'in 600, finaliza ona treinamentu militár no sei simu graduasaun fulan Fevereiru tinan 2023. Kinta-feira, loron 26 fulan Janeiru tinan 2023, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hala'o vizita ikus ba kadetes foun F-FDTL tinan 2022, iha área Foho Belar, Manatuto, ne'ebé remata ona treinamentu militár kuaze fulan 6. Hahú kedas husi Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, Dili. Hafoin vizita treinamentu ka simulasaun, kadetes foun sira, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek dehan. Tanba enfrenta ba, ba esforsu be saida, sobre-umanu ida hanesan ne'e, presizu ne'e difikuldade barak, mas sira halo liu ona barak, liu ona tama ona be última etapa. Bolu dehan be semana maluku, semana maluku mak. Ida-ne'e hotu ona ne'e signifika sira atu konkista ona buat ne'ebé sira hakarak. Ne'ebé ita hotu hein, imi haree daudaun ne'e. Ema treinu, ema profisionál ne'e para atu supera be, atu bele rezolve difikuldade ne'ebé iha. Ne'ebé sira konsege halo ida-ne'e. Balu buat ne'ebé ema individuál, koletivu, nivel de komandu. Iha hotu difikuldade, mas sira buka para ultrapasa, rekorre buat ne'ebé sira bele halo para konsege tiha misaun ida-ne'e ho kompletu, treinamentu ne'e ho kompletu. Mo de'it, mare mala ida rua de'it, ne'e sira asesoria de'it, ne'e konsege asesoria de'it, treinadór ita timoroan ita hotu de'it. Buat hotu-hotu, mas sira hanoin juramentu bandeira nian, edukasaun sívika ne'ebá, depois istória ne'ebá. Ne'ebé sira treinu, depois hanoin regulamentu sira ne'ebé relasiona ho buat sira ne'ebé, depois sira aprende doutrina sira ne'ebé sira aprende ne'e atu halo servisu ne'e. Kadetes foun na'in 600 sei prepara kedas ba serimónia espesiál juramentu ba bandeira RDTL no serimónia graduasaun iha loron 7 fulan Fevereiru tinan 2023, ne'ebé sai ona kultura FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian. Partisipa iha serimónia ne'e Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Manatuto, ho nia membru sira, instrutores, ofisiál superiores no membrus militár balun. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.